بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго рарал таравихӀал, ккурал кӀалал, гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал, садакъа-хайрат Аллагьас киназулго къабул гьабегиха. Гьаб тӀаса, уже мукъсанлъун бугеб, тӀаса унеб бугеб, лъугӀулеб бугеб баракатаб Рамазан моцӀги нилъее баракатги тун унеб батаги. ТӀаде-тӀаде Рамазан моцӀалъ къуртлъа чи камичӀого, нилъ Рамазан моцӀалъ дандчӀвай гьабизе Аллагьас чӀагоги тагиха, гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги, рохалидаги хутӀеги. Гьаб Рамазан моцӀ рахӀмат бугоха Аллагьас нилъее кьураб, гьалдасан пайда босизе Аллагьас нилъее тавфикъги гьабеги. Кинаб рахӀмат бугеб абунани, гьаб Рамазан моцӀалъ бащалъи ун хадув Магьдина цӀализе бихьизабуларищха витруялда? Долъул магӀна бугин абулеб буго, балагь тӀаса босизе, цӀалулеб жолъидал, балагь тӀаде бачӀараб мехалъ цӀалулеб жолъидал доб Магьдина, Рамазан моцӀ уже мукъсанлъизе байбихьи, гьеб жо балагь бугила бусурбабазе. Гьанже гьагъалъе гӀоло цӀализе бихьизабураб жойила доб Магьдина. ГьедигӀан кӀвар бугеб жо буго, гьедигӀан хирияб моцӀ буго нилъ жанир ругеб моцӀха, нилъеца тухго биччазе рукъуларо. Гьединго абулеб буго, гьаб Рамазан моцӀ тӀаса иналдалъун вохи куфруялде гӀагараб мунагь бугила. Гьанже кӀал кквезеги ккеларин тӀокӀалъ, цинги Рамазан моцӀ талихӀалъ гьанже лъугӀулеб бугелъул абун, Рамазан моцӀ иналдалъун чи вохи, цинги гьеб жо кӀудияб гӀасилъи мунагь бугила, кӀудияб мунагьаздасан бугила. Цинги Аллагьас Рамазан моцӀ унеб мехалъ рохулездасан гьаругегиха, бачӀиндал рохулездасан гьареги. Же гьединго рекъола тавбу гьабизе, цоцазда тӀаса лъугьине. Цинги цо кутакалда ццин бахъун хӀалкъан вугеб мехалъ цо чи вукӀунарищха тӀаса лъугьин кӀоларго. Гьанже гъо цо хирияб сордоялъ, цо гъосул цо хӀурматияб къо бугеб заманалъ, яги цо хӀурматияв чи аскӀов вугеб заманалъ, гъосул хӀурматалъе гӀоло, гъоб заманалъ хӀурматалъе гӀоло, гъоб бакӀалъул хӀурматалъе гӀоло тӀаса лъугьун толаха чиясха. Гьагъадинан Аллагьасги цинги цоги заманалъ тӀаса лъугьунаре, гьаб Рамазан моцӀалъ тӀаса лъугьуни чагӀи рукӀунел руго Аллагьасул. Щибаб сордоялъ 70 000 жужахӀ тӀадав чи жужахӀалдаса тархъулев вуго. Щибаб Рамазан моцӀалъул сордоялъ. Гьеб жо дагьаб-мукъаб рахӀматищха нилъее бугеб? Нижехъ цояс абун буго, живин алжаналде витӀулев вугонани, жинца рагьун алжаналъул нуцӀагун жаниги вачӀун абилил, пуланай гӀадан йигищин гьани жани абун гъолъул цӀарги гьикъун алжаналда. Йигин абунани, гъункун нуцӀаги къан къватӀиве лъугьинилев, алжаналъеги инчӀого. Щай гъос гъоб абураб? Цинги асул ракӀ бакъвазабун букӀунха гъолъ. Гъоб гьабихъе лъим тӀамулеб мехалъ, гьабихъ хӀалтӀулев чи асул нахъаса лъим бегун батулев вукӀун. Нахъе лъим тӀабизе вахъунев вукӀун, нахъеги хенелев гьавуги хӀалтӀулев чиясул нахъаса лъим бегун батулев вукӀун. Гьанже цогияс абун буго, тӀаса лъугьин абураб мехалъ, хӀакъ батизе биччаларин, амма тӀаса лъугьининха абунха. ГъодагӀанго цинги ракӀ хъублъун нилъ рукӀин бегьуларо. Щайгурелъул, нилъ тӀаса лъугьинчӀунани, нилъе тӀаса Аллагьги лъугьунарелъул тӀаса. Аллагьас гьедин абулелъул нилъеда, тӀаса лъугьин гьарараб мехалъ, лъугьинарин. Мун нечоларищин дурго диналъул вацасда мунгоги тӀаса лъугьинчӀого? Жиндир лагъасаса мунги тӀаса лъугьинчӀого, дида тӀаса лъугьин абизе мун нечоларищин? Цинги жиндир дагьабищин бугеб дуе кьезе гӀакъубаги, дуца гьарурал мунагьалги, дуца дие гьарурал гӀасилъабиги, цинги тӀаса лъугьине жо. Гьединлъидал «الجزاء من جنس العمل» абула, нилъ тӀаса лъугьунел ругонани, нилъедасанги Аллагь тӀаса лъугьуна, нилъ гурхӀулел ругонани, нилъедасанги Аллагь гурхӀула. Цинги нилъ уступкалде унел ругонани, нилъеца Аллагьги уступкалде уна. Нилъ рецӀел босулел, цинги данде зарал гьабулел ругонани, Аллагьги додинго рецӀел босулев, ццин бахъулев, цинги гьабураб мунакъашайилан абулаха. «من نوقش في الحساب فقد عذب». Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀисабалъулъ гьабураб жоялъухъ хӀисаб-суал гьаби, гьеб жо уже гӀазаб бугила. Биччаби-хъан течӀоха, тӀаса-маса течӀоха, гьабураб жоялъухъ хӀисаб-суал гьаби, гьеб жо уже гӀазаб бугила, мучение бугила чиясеха. Гьединлъидал тӀаса лъугьунезасан Аллагьас гьаригиха нилъ. Гьанже гьединго рокъола гьаб тӀаде бачӀунеб гӀидалъул къоги бугелъул, цинги Рамазан моцӀалъул ахирги бугелъул, нилъеца тӀоцебе ракӀал рацӀцӀад гьариялъул бицанаха, тӀаса лъугьиналъул, ракӀал рацӀцӀад гьариялъул. Цинги нилъ гӀидалъул къоялде, цинги нилъгоги рацӀа-ракъадго къачӀалаха, нилъеца къватӀалги, нилъеда сверухълъиги, гьеб рацӀа-ракъалъиялдеги кӀвар кьезе рекъола. Цинги мусорги бакӀаризе, рацӀа-ракъалъиги гьабизе, цинги хасго, цинги гӀемерал, дида лъалеб букӀинчӀо, гьанир дихъе гӀарзал щвана, гӀемерав чияс туалетал цинги лъелъе тӀамун, гӀурулъе тӀамун ругила гӀемерав чияс. Гьеб жо шаргӀалда данде кколеб жо гуро гьеб. Гьеб жо рацӀцӀалъиги гуро гьеб жо. Хасал цинги ямабиги рухъун, ямалда жани унехӀал гьабунай гурого, цинги прямо лъелъе тӀамулел туалетал рукӀунищ? Гьеб жо гьелъе цинги гӀадлу-низам гьабизе ккела, администрациялъги квербакъизе ккела гьелъе гӀадлу-низам гьабизе. Цинги гьелъе тадбирал гьаризе ккела, гьел лъугӀизаризе гьединал жалха. Хадубги нилъ жанир ругел заман, Лайлатул Къадир букӀунеб заманги буго гьабха. Балъго гьабураб заман, сордо букӀаниги Лайлатул Къадри. Гъоб гӀемерисел гӀалимзабаца гьаб ахирисеб анцӀилъ букӀунин абулеб буго. Ахирисеб анцӀил витруялъул сардазулъ букӀунин абулеб буго. 21 абилеб сордо Рамазаналъул, 23 абилеб, 25 абилеб, 27 абилеб, 29 абилеб сардазулъ букӀунин абулеб буго. Дов Абул ХӀасан Шазили ватилин кколевха, дос абун буго, къуддиса сирругьу, живин балугъалде щваралдаса нахъе цониги соналъ жинда Лайлатул Къадир бихьичӀо хутӀичӀел. Санайил бихьанин жинда. Жинда гъо бихьанин, гьале гьаб къагӀидаялъ абун дос валъи график гӀуцӀун буго, валъи бахъун буго. Цинги гъос гьабураб, гъосда бихьараб къагӀидалда рекъон, цинги гъос абулеб буго, хамиз къоялъ, нилъеца хамиз къоялъ ккун кӀал, хамиз къоялъ кӀал ккунани, цинги 25 абилеб сордо, 25 абилеб сордо букӀине бугил Лайлатул Къадр. Кколаани жиндие. КӀал кколеб къо хамиз къо бугонани. Цинги кӀал кколеб къо арбагӀ къо бугонани, 29 абилеб кколаани. Гьагъадин щибалъе бицун буго гъосха. Жиго нилъер мазгьабалъул гӀемерисел гӀалимзабаца, ШафигӀиясги абулеб буго, 27 абилеб сордоялъ букӀунин Лайлатул Къадрилан. Гьединлъидал ва сундуе бицунеб жо, Лайлатул Къадиралъ гьабулеб жо хасаб жо щиб букӀунеб? ДугӀаги, тавбуги, гӀибадат-диналде кӀвар кьеги, сардал рорчӀиги, цинги какги буго гьелъул хасаб балебха. Цо ракӀалда чӀолеб гӀадинаб бигьаяб чанго кӀиго-лъабгони батӀияб как буго, цо как бицун тела. Дица ният гьабуна, Лайлатул Къадриялъул суннатаб кӀиго ракагӀат базейилан бухьуна, рогьинегӀан сардилъ бокьараб заман базе бегьулеб как. Цинги алхӀамалда хадув цӀализе буго цо «Инна анзалнагьуги», анкьго «Къулгьуги». Цо «Инна анзалнагьуги», анкьго «Къулгьуги». Салам кьун хадув абизе буго 70 нухалъ: «Астагъфируллагь ва атубу илайгь». ЗахӀмат жо гьечӀо. Гьединго рокъола гьел сардаца тавбаялъул как базе, хӀажат тӀубаялъул как базе, тасбихӀалъул как базе, цӀакъго-цӀакъ тасбихӀалъул как базе. Цинги дугӀаги гьабизе, гӀам гьабун умматалъего, цинги церехъабазе, цинги нилъер устарзабазе, хваразеги, чӀаго ругезеги дугӀа гьабизеги рокъола. Хадубги сахӀ бахъиялъул. Рамазана, сахаб Рамазан моцӀалъго бахъизе бегьула сахӀ авалаласа нахъего. Цинги гъолъи тӀадаб заман буго, гӀидалъул сордоялъ бакъ тӀерхьараб мехалъ, доб бакӀалда хурхуна гъоб тӀалъи. Гьадаб заманалдаса цеве гьавурав чияс лъимералтӀеги тӀалъула гъоб, цинги долдаса хадув хварасдеги тӀалъула гъоб. Ай, гьадаб моменталъ, гӀидалъул сордоялъ бакъ щинкӀулел заманаялъ чӀаго вугев чиясда тӀалъулеб жоха, гьавураб лъимер букӀа, жеги хвечӀев вукӀа чи вукӀа. Гьадаб моменталъ чӀаго вугев чиясда тӀалъулеб жо бугоха. Кьезе, сахӀ бахъизе рес бугевха. Гьанже гъобги кьезе ккола, доб заманалъ вугев чиясдасан сахӀ, доб заманалъ дов вугеб бакӀалъул мискин-пакъиразе кьезе ккола. Цинги, амма рукӀуна случаял, цинги армиялда ругел, цинги Россиялда рикӀкӀад ругел, гьанахалъ, цинги заграницалда ругел, лъимал-хъизан, гӀагарлъи, гъодина чагӀазда дол жалго ругеб бакӀалда, цинги доба кьейин абизе лъияб букӀуна, мухӀканаб доб буго, кьезе рес гьечӀунани, яги дозул кьечӀо хутӀиялда хӀинкъи бугонани, гьанибги нилъеца гъозасан бахъизе гъолъиеги нух буго. Гъолъиеги нух буго. МухӀканаб доб буго, цин нагагь доб щвечӀони букӀине, гьанибги бахъун танани, зарал бугеб жо гуро. Дозда телефоналъ букӀаниги вакилги гьаризарун, гьаниб бахъи. Гьагъаб кӀалбиччалеб сордоялъ, кӀалбиччан сордоялъ, бакъ щинкӀулеб заманалъ вугев чияс гъоб бакӀалда ругезул мискин-пакъизе кьечӀого, цогиязе кьуниги, яги гъоб бакӀалда гъоб заманалъ гьечӀого тӀаде вачӀарасе кьуниги, дора ругездасан гьаниб бахъаниги, гьанир ругездасан дора бахъаниги, гьав жоялда цӀар буго накълу закат. Ай, бакӀ гуреб бакӀалде закат кьейила абула гъолда, накълу закат. БатӀаго гьаниб бахъураб сахӀ, инеги ун дова бакълъухъ вичесде кьезе иналда гуребгиха, накълу закат цоги бакӀалде кьейила абулеб жо ккола, гьагъав жинтӀасан кьезе кколеб бакӀалде кьечӀого, цоги бакӀалда вугев мустахӀикъав чиясде кьейила абулеб жо буго накълу закатилан абун. Добги цинги гӀалимзабаца фатваги кьураб, бегьизеги гьабураб нух бугеб жо буго, амма мухӀканаб бугоха, доб бакъ щинкӀулеб заманаялъ живго вугеб бакӀалда бахъи. Гьанчи гьединлъидал гьеб сахӀ бахъиялдаги кӀвар кье, цинги гьеб сахӀалда бан букӀунила нилъер Рамазан моцӀалъул кӀал къабул гьабичӀогойилан абула, цинги тагӀжил гьабун бахъан лъикӀаб буго. ТагӀжил абула, доб тӀалъулеб заман щолелде гьанжего бахъун тӀубазун сахӀ бахъийила абулеб буго, доб мустахӀикъал чагӀазда кодобе сахӀ щвезабизе. Нижеца гьаниб хӀебда бегавуласалгун дандги бан, жамагӀат чагӀаздаги цӀехон, списокги гьабун, гьаниб кӀалтӀа чӀвала. Цинги ялъунани, цинги дов тухьатӀа вугев дов МухӀаммадихъе яги будунасухъе кьун тела список. Нижеда цӀехезе рачӀа, лъие кьелан лъаларев чиясде. Жодаго лъалеб бакӀ бугонани, мутагӀилзабазе кьезе, цинги гьенигӀаса мадрасалъул мутагӀилзабазе кьуниги, цинги жодо-жодо росулъ бугеб бакӀалде кьуниги, доб накълу закат кколаха доб цоги бакӀалде кьеха. Цинги нилъго рукӀи бакӀалда кьунани лъикӀ буго. ГӀемерисел росабалъ кьун росабалъ бахъулеб батила, бухъичӀого гьаниб бахъулев гьанив вукӀунев чияс гьанир ругел мискин-пакъиразе кьезе лъикӀ буго. Гьанир ругел. Гьанир ратичӀунани гурого, цинги цоги бакӀалде кьезе лъикӀ гьечӀо. Гьанже гӀарацалдалъунги бахъизе бегьулеб буго, къиматалдалъунги бахъизе бегьулеб буго. Гьаб хасго гьал чӀахӀиял чагӀаца, устарзабаца, цинги дов имам Гъазалиясги хъвалеб буго гъоб, гьаб ролъалдалъун сахӀ бахъи, мугьмалго тогин абулеб буго гьаб. Гьаб тӀубанго тӀаса квер хьвагӀун, щивав чияс гӀарацалдалъунги бахъун, гьеб ШафигӀи мазгьабалда бугеб ролъалдалъун сахӀ бахъи, гьеб рехун тогейила нужеца. Гьеб кӀвар бугеб жо бугила гьеб. Гьединлъидал цо я кӀиябго къагӀида бахъун, Я цо кватӀун вачӀарав чияс цо рес гьечӀунани цо гӀедегӀун вугев чияс бахъун гӀайгурого, массовый къагӀидаялъ къимат бахъун, рехун телегӀан жо гьечӀо гьеб нилъер мазгьабалъул гьеб рагӀи. Гьанже къимат щиб абунани, нилъер мазгьабалда сахӀалъул къадар 2 килоги бащдабги буха, цинги килоялъухъ 15 гъурищ бугеб базаралда. Ролъалъул килоялъухъ гьанже батилаха, гьанже 45 гъурущ кколеб гьечӀищха, 2 килоги бащдабги. Гьанже гурищ кколеб? 15, 15, 15. Гьанже гьедин гьанже кколеб 50 теха гургин гьабун, цинги сахӀалъухъа. Къимат бахъулеб бугин гьедин гьанже. Жибго гьелдасаги лъикӀаб буго, рас нилъ къимат бахъиялде унел ругелъул, доб къимат нилъер мазгьабалда гьечӀелъул, доб къимат хӀанафи мазгьабалда бугелъул, доб мазгьабалда бугеб сахӀ, доб мазгьабалда бахъизе кигӀан жо бугеб, долъул къимат бахъи. Досул мазгьабалда сахӀ гьечӀо бахъизе, досул мазгьабалда бащдаб сахӀ буго бахъизе. Бащдаб сахӀ кколеб буго килограммги, 900 граммги, 2 килоха. 2 килоялъул багьа 30 гъурущ кколеб буго досул мазгьабалда. Хадубги гъоб нуж гъоб цӀикӀкӀун биччаялда хӀинкъуге, гъоб дагьлъичӀеса нахъе цӀикӀкӀун араб букӀине биччанте кафараталъе, букӀине биччанте садакъаялъе, лъагӀалил жаниб цо нухалъ бахъулеб жо буго, цӀикӀкӀун бахъанагӀан лъикӀ буго гьеб. Цинги батӀаго гъоб цо-цо ккун гьаб къимат бахъулеб букӀа, сахӀ бахъулеб букӀа, цо-цо ккун лъезе кколеб жо букӀунаро гьанибехун, цо-цо ккун кьезе кколеб жо букӀунаро чияса. Цал дица сахӀ бахъизе кколеб дир хизаналдасанги, дир лъималаздасанги, дица сахӀ бахъизе кколеб чагӀаздасали абун, дица цо мешок ролъалъул кьунани, я цо 1000 гъурущ кьунани, хутӀараб кафараталъе букӀа, цинги садакъаде букӀайин абун, доб гӀола. ЦӀар-цӀар ккунги рехсон, цинги гъодин гьабунани мухӀканги букӀина гъобха. Живго гъолъи цо чияс ният малъизе ккараб, ялъунин цо проблема гьабизе ккараб жо гьечӀо гъоб. Ниятил абу жо рекӀел къасдалда абула. Нилъеда лъалелъул гьаб жо, Рамазан моцӀги буго, сахӀ бахъизе тӀадабги буго, тӀадаб букӀин бахъулеб буго, кӀалалъ абулеб бугин абила, дица ният гьабуна, дидасанго, дица дир хизан-лъималаздасанги, цинги кӀалбиччаялъул паразаяб сахӀ бахъизе. Паразаяб жо лъидал гъов. Цинги балугъалде щвечӀел лъималги, хизанги, дозул вакиллъи къорогӀун гьечӀо нилъее. Гъозда лъайчӀониги, гъозда гьикъичӀониги бахъунги щолеб буго гъоха. А балугъалде щварал лъимал ругони, гъо цоги чиясго гӀадин вакил гьавун гурого, цинги досул изнуялдалъун гурого бахъун щолеб гьечӀо хадуб.